Et voilà la récup du jour. Si vous avez l'occasion de passer du côté de la ferme pour venir chercher champignons, salades, carottes, des yaourts, des figues, de la pomme de terre, vous avez du chou, des aubergines, des concombres, de la salade, des brocolis, hein, voilà, même des mangues. Voilà, même des mangues. Ça serait dommage. Du petit rond là qui vient d'arriver. Voilà. Des belles tomates. Des tomates bio, s'il vous plaît, qui sont parfaitement bonnes. Vous avez des paniers aussi de clémentines. Voilà, tout ça gratuitement à la ferme pédagogique de la Butte Pinson aujourd'hui. On vous attend.